Табаһыттар хамнастара 20 тыһыынча солкуобайга тиийдэ. Ил Түмэн депутаттара Елена Голомарева, Александр Слепцов таба иитиитинэн дьарыктанар республика үчүгэй көрдөрүүлээх Таба Яна тыа хаһаайыстыбатын кооперативын сэттис нүөмэрдээх ыстаадатыгар сырыттылар. Табаһыттары кытта көрүстүлэр. Сиһилии кэлэ сюжеты көрүҥ. Таба Яна тыа хаһаайыстыбатын кооператива 2004 сыллаахха 5 тыһыынча табалаах тэриллибит буоллаҕына, бүгүҥҥү күҥҥэ 20 тыһыынчаттан тахса табалаах. 13 ыстаадалаах, манна 128 табаһыт, 32 чуумсу хоту дойду уустук үлэтигэр бэриниилээхтик үлэлииллэр. Саха сирин правительствота уонна парламена таба иитиитигэр сүрүн болҕомто уураллар. Ол курдук биһи бүгүн народ депутаттара бу Уус Яна улууһун Таба Яна хаһаайыстыбата сайыҥҥы уонна күһүҥҥэ дылы хайдах дьаһанан сылдьалларын көрө уонна хамнастарын хайдах быһаарбыттарын үөрэтэ бу механизмы Саха сиригэр тарҕаппыт киһи диэн санаалаах кэллибит. Сэлэннээх сэттис ыстаадатын биригэдьииринэн Альбина Суздалова ситиһиилээхтик үлэлиир. Бу ыстаада 2008 сыллаахха тэриллибитэ. Оччолорго табатын ахсаана 700 этэ. Онтон билигин 1500 таба, 500 тугут буолла. Табаһыттарбыт настроениялара буотун үчүгэй поддержка баар буолан диэххэ сөп. Орто хамнаспыт 20 тыһыынчаҕа тиийдэ. Инньэ гынан үлэлииргэ стимул баар. Эдэрдэр талаһар буоллулар диэххэ наада ыстаадаҕа. Бу хеп-хепке дьаһанымыт тэринэн, хааччынан, дьоммутун бу именно бу эдэр ыччаттары, үлэһиттэри, табаһыттары барыларын бу стимуллаан, бартынан хааччыйаммыт бу хамнастарын игин көрө сатыыбыт төһө кыалларынан. Иннигинэн туран бу быйылгы 2015 сылга ыллыбыт республика үрдүнэн ыллыбыт былааны бу табаһыт хамнаһын 20 тыһыынчаҕа тириэрдиэххэ наада диэҥҥэ. Онно дьэ күүс көрүүтэ олоробут. Туяра Семенова, Саха телевидениета, Усьян улууһа.